Ekonomi Sarawak enda balat dikeruga berindik ari pemutus Amerika Serikat AS ngeletak cukai ba barang import berengkah 9 April 2025. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah kebuah pia laban ekonomi Sarawak enda bepanggai enggau makit dagang menua nya. Nitih ku iya komoditi besai ti diasil ke Sarawak iya nya gas asal cair, LNG enggau minyak sawit ke dieksport ngagai menua baka Jepun, Korea, China enggau menua India. Tarif ini tidak menjejas secara mendalam kepada Sarawak sebab pertama, ekspor kita tidak banyak pergi ke Amerika Syarikat dan juga komoditi kita kebanyakannya LNG yang dijual di Jepun dan juga sebahagian Korea. Ini komoditi ekspor kita yang besar. Nombor duanya ialah kelapa sawit. Kelapa sawit kita jual di negeri China dan juga India. Dan selain daripada itu, ekspor kita yang lain banyaknya ke EU. Jadi kita tak banyak pergi ke Amerika. Iya madah munyi nya maya dirandau media sepengudah ngulu pengerami nerima pengabang Hari Raya Aidilfitri 2025 ti diatur penyanding penemu Opis Menteri Dagang Antarabangsa, Industri enggau Meranak Puku Sarawak, Mintred, Dato Seri Naroden Majais di Kuching hari 2 tu tadi. Bekal industri semikonduktor, Dato' Patinggi Abang Zohari madah, chip semikonduktor ti diasil ke di Sarawak mayuh agi dieksport ke menua Eropah. Tetapi di Malaysia ni, industri yang terjejas ialah semikonduktor. Dan kita punya semikonduktor, kita punya chip daripada ekspor banyaknya menuju ke European Union. Jadi tidak begitu menjejas lah. Tapi kalau menjejas pun minimal. Minimal.